ci? Nyén orin ci pesu? Cang paling tuni pesu, betul ya, gamel kéngkén cang pesu. Ngang. Gamel ada lain cang pulas oleh sekan gongé. Iya, cai. Men dija ci musuhang, Ol? Di tengah. Woi. Sing di tengah ada musuhang, sing nyang isi kurang cai tu. Maksud ci apa ni? Orin sekan gong gamel. Gak betul di sangsok kebut sebenarnya. Woi. Wah, né, ci jak nana. Awas menjak nah, musuh ngigel. Di ci bangsot oleh ci ya. Duraka ci jak nana. Tegar ci pok oleh ci anu, emen ci ya. Tambah kau yang gamel, pas yang makmul. Angin apa yang terpesun ini nih? Aduh. Oh iya. Gebras deh, banyak sih gebras kan. Woi, gén dan ci, woi. Kagé ci mau gamel, tinggal ci, ada kok motor santap apa? Iya. Bangun nih, Pak Haji, bangun, ah. Hah, ci, Pak Haji, dong, mana? Nah, lepong lah, yang Pak Gento, ayo, Pak Gento. Tantang, Bang, tantang, Bang. Tuh, kamu tuh rokok, Cik. Gigal, Cik, gigal. Oh, Pak Gento, Bang, Pak Gento, Bang, Pak Gento, Bang. Tekan, Cik, gigal. Semangat, semangat. Ada lagi, ada lagi, ada lagi. Woi! Kagé ci gamelan, mau gamelan jadi nonton. Dados gogongan. Pulas ci bén tengah kalang. Ci mula kang mai kan pulas kéné. Balik ngomong dulu. Woi, bongol, las liak, cuy. Apa, apa? Elu. Adi ya, ya, wan, Bu, ento, ah. Woi, arang sini kan main, oh. Wah, Bun. Bikin gedé barang kai to. Liak ci lemu. Nang ci ngabut, ci ngabut. Kotak, yén wah belum nyén. Nih, ini apa tuh? Wah, ada rumus nih. Sini, sini, kalau ini curiga nih. Ada remote nih pasti nih, oh. Curiga. Coba, silur mic, ya, mic, Wak. Ah. Aduh. Nggak bisa. Tak kena, tak kena. Ngalih ngomong lu. Ah, bodoh. Ini kleng tuh, Non. Iya dong, Om. Enggak, lek ci matur, ras kleng. Wes semang nih, kengken lu telan arange. Wih, matur ci matur, jak ida dané, muni mau pedampiak, pernah ida dané, ke nyangkep, kembali ci ngigel. Pang sing pocol ida dané tangkil mai ke pura dalem. Nah, suang coba dan munyin ci pang tawa ida dané kengken ci ngomong. Do ci ketinggal kecengit kan, matur ci matur. Enggak lah matur pas kleng ci. Matur kan ci, kleng ci. Lah, bang lah nyamuk ini. Tawa awak itu sing ci jak wang anyah. Sangsang wadah sidanya. Ketek. Wah, mau ke matur nih. Bedik bungut cuma tau. Baik, askin bayun ci jak nana. Nah, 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 nah. Tinggalan, tinggalan matur ci, ci ngomong kan lagi nyangsot wong nanang. Matur nek ci jak ida dané ngal nih. Lihat ci lemos, bisa-bisa dengan munyi. Nah, nah, matur ci, matur, matur. Apa ci bisa nyatrek ketawa? Enggak, matur kleng. Oh, sorry, sorry, sorry. Kau cantik sekali, men. Benar, kau cantik sekali, men. Oh, sorry, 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 sorry. Tumben tiang kal di Banjar Sayang ngejar kukut batis tiang. Nepuk penonton ya, kan gini. Wilah, apa tiang gini. Nyén alih ci? Iya. Oh, ci matur. Oh. Apa orang cai? Yé, matur kadén matur ci aja nih, jak Gusti Patih, ci. Sing pocol, ci mauruk lé limang dina. Cang sing man uruk. Cang satu sing nak wani, cang udah paksa orang ngayani. Nggih. Ci busan di juruan. Kemo lah, Ci, kena kéto latihané. Ci di juruan. Tadi ci gedé, tadi pergi no. Ci man sih. Apa dedudon? Ci nawang sing apa nih acara? Di canak bongong, busan. Mau takon ci dedé. Ini pedampiak ini. Ada yang nawang? Sing. Cang sing nawang. Ci sing nawang, apalagi cang. Ci nawang apa satwa nih? Wah, tahu. Ci leman gedé. Ci sing nawang apa? Masih ini patuh terus cang. Nen, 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 nen. Mang ingat, ingat dulu nah. Aku ada cang urin jak main tua lu nah. Aci kan barang mes nih. Ci nyemak, nyemak. Cang sing perek wino. Ih, lé, ada cang takon. Ih, apa deh cang orang jak main malu? Oh, ci gaya, yang ci orang sih. Dan dah, ama takon lu jak Pak Yan nih. Yan. Pak Yan, apa teh satwa Pak Yan? Siap cang po Pak Yan. Nah, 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 Bo. Dengar, Ci. Cang ba nawang. Ada cang dini, ada raya, ada lagi di jauh. Di jambu kerikil. Sakit naon, Ci. Jagat Jambu Dwipa ngiring dané Gusti Patih Temenggung. Oké. Ya, anu angorin can ya. Kan, ayo dah. Mapan iraga ngayah di Banjar Sayan, gitu. Cang kenal ngajak kurenan ci gigis, ci musuhang kuala ci dini. Ci gedé kurenan cang apa, Ci? Ikan ada mau ci duni, lagi dundun dua baru putusan dua dundun ci. Cang dekik-dekik ci nyén. Wéh, yolah ci nawang nyén. Nawang ci mesti. Cang, ayo. Kal ci nawang bandengé. Ci kurenan cang apa-apa ci main. Wéh, ada main kurenan ci do. Sa bulan. Hah? Wéh, yolas, wéh. Kurenan cang mau balik dini dong sama-sama. Wah, kadang sing téh lagi dini do bom mitrin kurenan. Tadi kau ada dulu, aku tanya aja. Ci, ci, ci. Dong ci nyemat-nyemat kurenan ci lagi ngemitrin tuh. Tuh, itu tuh, nén cang nganten memitrin kurenan ci. Pas telap kencang busung di bungut itu. Pop, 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 pop. Nah, ini bungsu. Apa bungsu gepok? Praktis cang memitrin ajak kurenan ci. Oh, nah. Engkén. Demen atensinya cang kurenan cang. Demen, terus kurenan ci deh. Ben orang, engkén ben kurenan cang. Konyang lu, ngapa kurenan ci kita cang itu nyak mitren kurenan ci. Aduh. Maksud ci kéngkén nih. Konyang lu, om nih kurenan. Busan orang ci, celapan busung pesu kepokan. Oh, lalu. Ini cang, cang, aduh. Lagi, lagi, lagi. Ini ya, horto. Jangan. Dapat gangsul kena dukung. Pang sing raga seneng. Oh, pikir panjang. Sakti sumber, sumber, sumber. Ada balian sakti manraguna. Lanjak benar balian dona. Iya. Aja kali ditu. Oh, sebenarnya seperti sebenarnya hutin. Inggih, dané jero balian. Durus, durus medal. Oh.